baksa thairogo watui wama bai Bwphang bai Kwlaikha baksa thairogo ba harok wagai thangbaikha salnei romoi joyakarei watui wama bai abahakino Kathalia blog amcheni kereng kami amchai rogo thanglaiso Kwlaima lamao bai klaibaikha kwbangma Bwphang rok tei harok bahaino wagai thangbaikha ha wagai thangmani bai thanglaiso Kwlaimani lama rok bahaino bai thangbaikha abono karei o metalni lai thangjak noichichuku salmari fungni simi romoi joyakarei watui wama bai abahakino deramung Kotor derabaikha hastini kereng thairogo lai thangjak sangrong salo kwbang kukno deramungni mangpili kasakha lai thangjak sangrong salni simino joto borok rok nog bisingo tongnani nangkha tamoni hinba phataro watui wama bagai tei gwerui chungchirangni sepsa bahaino abobai baksa hokbar khlainai rok bahaino deramung Kotoro derabaikha hormonago 40 ni simi 50 kilometer hai nokbar sipjabui watui phaima bai tongposang tongnai lukurok belaikino Jwngjalo kwlailajak Kathalia blog amchayo tongnai lukurok belaikino Jwngjalo Kwlaikha tini phasalo fungni simi kisa watui waino tongkhu salnei romoi watui wama bai samung tang chanai rok bahaino Jwngjalo kwlailajak samung kwrwini bagai samung mayani bagai babasa faisingtui nasik naikhe tuisa rok bahaino tui pungui tongbaikha drain rogobo tui pungui tongbaikha terek Kathalia blog amchaini South Uttor Maheshpuro গ্রাম পঞ্চায়েত তৈসা তৈমা পুখুরি ড্রেন রোগো তৈ পঙৈ তংবাইখা যতনি স্লাই দেরামং Kotor দেরাখা গ্রাম পঞ্চায়েতনি 3 নং ওয়ার্ডনি পশ্চিম পারাব 3 নং ওয়ার্ড আমচায় তংনাই রঞ্জিত পাল বিনি নক গানাও ফাংসা Bwphang tongmani a phangsa Bwphang lamao achumsa bai Kwlaikha bai Kwlaima bai thanglaiso khlaiman bailia kami amchini lukuro abai baksa kami amchayo tongnai nok nukungni halok rok basuk hamthabailia bebakno ligilagai engbaijak salnei romoi watui joyakarei wama bai salnei romoi joyakarei watui wama bai kwbang kukno derabaikha আমার নাম রঞ্জিত পাল কি হয়েছে? আর এই তুফানে কাজ করে মানে এমন অবস্থা হয়েছে এটা বহুত কষ্টে চলি অনেক এটা তো আরেকজনের গেট টেটও ভাঙি গেছে আমার কাজটা সবাই জানিয়ে না লোক লাগে আপনি কি করেন? আমি তো অন্য টেলারিং কাজ করি কোনো রকম চলি এমন কোনো চলার কোনো ইয়ে নেই এটা কবে হয়েছে? আজকে রাত্রে ভোর রাত্রে Koroksa borokni bagai kidney kaisa chuba chunango kidney riwi kebo chubanai tongkhe o kokduk bai kwerengai mano kokduk wngkha 6009171807 hayakeba 7005263054 kidney riwi chubanaini omorungna nangano noichini simi chengai bwreichi jora tei blood group wngna nangano B positive, B negative, O positive, O negative tei kidney riwi chubanaini bisingo chwla eba bwrwi jesa borok phano chubai mano